tahun di dolo diruradi sudi inganan bari tahun di dolo nang tubuh Kristusi dono suru-suruan tuladang Efrata mandapot parmahan tubuh macai tora hang bari tahun di dolo diruradi sude inganan bari tahun di dolo nang tubuh Kristusi mabiar do parmahan tu pardi surgawi aka suru-suruan marendek borngini bari tahun di dolo diruradi sude